Daina nakapalagpas sa kapulisan kan Bula Municipal Police Station ang 43 anyos na construction worker kan arestuhon kan otoridad huli sa kasong pagbalgar sa Violence Against Women and Children o VAUC sa Zone 3 Barangay Umbao, Bula, Camarines Sur alas 5:20 nin hapon kan nakaaging Martes, Disyembre 17. Pigbisto ang sospek sa alias na Miguel, tubong Marawoy, Lipa City, Batangas, asin para mientras na nakikistar sa Umbao Heights parehong banwaan. Susug sa investigasyon, kinasuhan ang sospek kan sa iyang live-in partner nin economic abuse. Nobyembre 20 taong 2010 kan magluwas ang warrant of arrest kontra sa iya. Sigun sa PNP, warang ideya ang sospek na igwa ining pigkakaatubang na kaso. Noong December 17 po, bandang 5:20 ng hapon, nagkandak po ng simultaneous anti-criminality law enforcement operation ang Bula MPS under the leadership of our COP, si Police Major John Michael Miraflor, sa Barangay Umbao Heights, kung saan po na-aresto si alias Miguel, sa construction worker, by virtue of warrant of arrest po for violation of RA 9262 na may bail po na 120,000. Accordingly po, si accused na violate niya ang RA 9262, then sabi niya po, dahil niya aram na kinasuhan pala siya kang sa iyang live-in partner for economic abuse. Naaresto ang akusado sa kusog kan mandamiento de aresto na ipinaluwas ni Presiding Judge Honorable Manuel Salumbides kan Branch 63 4th Judicial Region kan Calauag, Quezon. Kung may mga bagong mukha man po sa barangay po nun, mag-ingat po and maging vigilant po kita sa may mga standing warrant of arrest na po, araman po nindo yan, o mapagserbihan na po nindo, o masimpot na po nindo ang arrestong ang warrant of arrest kung kamo po may kasalanan talaga o mayo. Sa ngunya, nasa kustudiya na ini kan ginayangan MPS sa Quezon Province kung saan nakomitir ka ini ang krimen. Mientras nasang 200,000 pesos ang pigrekomendar na piyansa para sa iyang temporaryong libertad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.